Hi guys, welcome back to Azmio channel. So hari ini saya akan bawakan kisah seram Kamis, ya, kisah seram malam Jumaat untuk menghantui kalian semua. So sebelum saya mulakan cerita kali ini, jangan lupa untuk subscribe dan like channel ini. And kalau kamu ada cerita seram, kamu boleh hantarkan ke email yang ini. Nanti saya bawakan di next video. So without any further ado, let's get into the story. Untuk kisah kali ini, saya akan bawakan kisah Hotel Puaka di pesisir pantai. Bismillah kamu sedia-sedialah cari-cari list-list hotel yang, karena ini akan menjadi mimpi buruk kalian. Tak bah. So apa yang hendak saya ceritakan ini masih sangat segar dalam ingatan. Manakah tidak, ia baru saja berlaku pada bulan Desember 2022, walaupun kita sudah 2024. Kita bawa saja. Ketika itu saya dan ahli keluarga seramai 7 orang pergi ke Port Dickson atas satu urusan keluarga yang membabitkan anak keempatku. Namanya si F. Saya tidak akan sebutkan nama penuh di sini dan saya ambil nama bukan sebenar mereka. Okey? Di sebelah pagi hingga ke tengah hari kami menyelesaikan urusan keluarga. Pada sebelah petang, selepas urusan keluarga selesai, kami menuju ke sebuah hotel di pinggir pantai PD. Hotel itu ditempah oleh anak kedua saya, si Ace, bukan yang sebenar, yang kini tinggal di Selangor. Rancangan kami adalah untuk berlibur dengan mandi-manda di sebelah siang dan kemudian akan tidur di hotel yang ditempah di sebelah malam. Di luar, penampakan hotel yang ditempah si Esni macam biasa-biasa saja. Malah jika diamati, kelihatan seperti agak usang dan tidak ceria. Mungkin karena industri perhotelan yang baru saja beroperasi semula selepas lebih 2 tahun ditutup akibat pandemik COVID-19. Menyumbang kepada keadaan hotel seperti itulah saya rasalah. Masuk sahaja ke dalam unit hotel, wow, amazing, luas dan selesa juga reka bentuk dalamannya. Unit hotel tersebut berkonsepkan kondo setingkat yang dilengkapi dengan 3 bilik tidur, 2 bilik air dan ruang tamu dan dapur. Susunan atur dalam dan kedudukan meja makan, sofa, bilik air, katil dan segala kelengkapan di dalamnya disusun rapi dan menarik. Amat berbeza sekali berbanding penampakan di luar hotel tersebut. Di luar kelihatan usang. Betullah kata orang, don't judge the book by its cover. Saya mendekati jendela hotel, membuka pintu balkoni yang menghadap ke laut. Satu panorama menarik terbentang di bawah balkoni. Lautan biru yang terbentang luas bersama hempasan ombak yang memukau dan pantai dengan pasir putih yang terdampar luas mempamerkan alam ciptaan Tuhan yang begitu sangat-sangat indah. Okay? Di bawah balkon itu juga kelihatan kolam renang milik hotel yang dipenuhi kanak-kanak yang sedang bermandi-manda dengan sangat ceria. Malam tu selepas solat maghrib, anak-anak saya mengajak untuk makan malam di luar hotel. Walaupun begitu kuat dipujuk oleh anak-anak untuk makan malam bersama mereka, saya yang sejak berapa tahun kebelakangan ini tidak lagi makan pada waktu malam, mengambil keputusan untuk cuma tinggal di hotel tu. Jomlah bah, kita makan. Anak-anak terus memujuk saya. Dah lama tak makan malam, takut perut tak boleh terima
Ia kata-kata biasa jika aku diajak makan malam. Akhirnya, mereka berenam pergi bersama untuk makan malam. Saya bersorangan di dalam unit hotel, kesorangan di ruang tamu. Aku merenung sofa panjang dan duduk di atasnya. Di sofa inilah saya akan tidur pada malam ini. Sejak menjejaki ruang tamu hotel petang tadi, saya awal-awal lagi sudah beritahu anak-anak bahwa saya akan tidur di sini di atas sofa yang panjang ni. Sudah menjadi lumrahku jika tinggal di hotel bersama keluarga, saya akan memilih lokasi yang paling kurang suhu dinginnya untuk tidur. Sejak dahulu saya menghadapi masalah tidak begitu tahan pada atmosfera dingin. Sebab itulah malam ni saya tidak mahu tidur di dalam bilik. Tidak bersedia untuk tidur dibungkus dengan kedinginan di bawah 20 derajat Celcius yang akan menyebabkan berkali-kali saya terjaga. Sebaliknya, tidur di ruang terbuka yang lebih luas, saya bebas mengawal tahap hawa dingin yang biasanya saya tetapkan melebihi 25 derajat Celcius. Sambil duduk di sofa menonton TV, tangan saya membelek-belek telefon. Mata tekun mengikuti kisah politik terkini yang agak bahang dalam portal berita. Maklumlah, negara baru saja selesai menghadapi PRU15, kira-kira 2 minggu yang lepas. Yang menang dengan kursi terbanyak cuba mempertahankan kuasa, yang tewas pula masih tidak berputus asa, cuba mencipta langkah demi langkah untuk merebut kuasa dari pihak yang menang. Itu memang satu lumrah politik. Selepas puas menjelajahi pelbagai portal berita, saya kemudian membelek Instagram, TikTok, YouTube, dan media sosial yang lain. Puluhan menit membaca dan menjelajahi pelbagai imej dalam telefon 6.7 inci di tangan. Rasa jemu mulai mencuit hati. TV pula lebih membosankan. Hanya menghidangkan program-program yang bagi saya agak menjengkelkan. Akhirnya mata rasa semakin kuyu dan layu. Ditambah dengan keletihan, melampau siang tadi yang sibuk dengan pelbagai program, menyebabkan berapa kali tubuh saya tersengguk di atas sofa. Bagi menghilangkan rasa mengantuk, saya ke dapur, tangan mencapai sepaket kecil Nescafe. Tidak ditajak. Lalu merendamkannya ke dalam air panas bersama setengah paket kecil gula dan karamel yang disediakan oleh pihak pengurus hotel. Boom! Tiba-tiba terdengar bunyi dentuman kuat seperti sesuatu yang keras melanggar kaca jendela hotel. Bunyinya seolah-olah jendela bilik dibaling dengan batu atau benda keras lainnya. Saya terkejut. Cawan berisi Nescafe panas tergesa-gesa saya letakkan di atas meja kecil di sebelah sofa. Apalagi bergegas saya menuju ke arah jendela, mahu mengetahui apa yang terjadi dan apa yang menghasilkan bunyi sekuat itu. Yang mengkhawatirkan saya, jika hentakan batu itu kemungkinan akan berlaku keretakan di kaca jendela. Kalau keretakan terjadi, mampuslah kami. Mungkin pihak hotel akan meminta ganti rugi atas kelalaian yang menyebabkan keretakan berlaku. Saya menyelak langsir memeriksa kaca jendela dari hujung ke hujung. Namun berdasarkan hasil pemeriksaan saya, tiada keretakan yang berlaku terhadap kaca jendela. Syukur. Semasa saya sedang memperbetulkan kain langsir yang sedikit terselak ketika membuat pemeriksaan ke atas kaca jendela tadi, saya terperasanlah seperti ada sesuatu objek hitam yang melintas di luar kaca. Lintasnya berlaku sekelip mata dengan gerakan yang sangat-sangat laju.
Belum pun saya habis berfikir apa gerakannya melintas selaju itu di luar, kaca jendela berlaku satu lagi lintasan buat kali kedua, ke lintasan berikutnya dan gerakan juga semakin laju. Apa yang sebenarnya melintas saya tidak pasti. Yang pasti ia sesuatu yang menyerupai bayangan hitam, memanjang dan seperti ada sesuatu mengurai di belakang mengikuti gerakannya. Uraian yang persis rambut panjang ketika di badai bayu. Setelah meninggalkan jendela, kaki melangkah pantas ke arah sofa. Tidak sanggup lagi melihat drama percuma di luar jendela. Yang sangat tidak menarik itu, hati tertanya-tanya, apa benda tadi itu? Ketika punggung ingin kulabuhkan ke atas sofa, dalam keadaan fikiran yang masih lagi kalut, tiba-tiba tanganku tersentuh cawan berisi Nescafe panas di atas meja. Pam! Cawan kaca yang saya sentuh terpelanting ke atas karpet di sebelah meja kecil tersebut. Cawan tertiarap di atas karpet dengan seluruh isi Nescafe panas tertumpah di atasnya. Saya pun apalagi, saya berlarilah ke dapur, menadah air di sinki, cuba mencuci Nescafe yang tumpah tadi. Tidak mahu ada kesan kotoran atas karpet yang boleh menyusahkan pekerja hotel nanti. Mujurlah cawan yang terjatuh tadi di karpet itu tidak pecah. Jika tidak melayang lagi ringgit duit saya membayar ganti rugi kepada pihak hotel. Selepas saya lap Nescafe yang tumpah tadi, saya duduklah di atas sofa. Mata yang tadinya mengantuk, kini hilang rasa mengantuk serta merta. Hati masih tertanya-tanya apakah gerakan benda yang saya lihat tadi. Malam-malam pun ada bergurau dengan aku. Tunggulah siang nak bergurau Tok, tok, tok. Terdengar bunyi ketukan di pintu. Aduh, siapa di luar pula? Anak-anak dan istri saya rasanya masih lagi di luar. Tak mungkin mereka sudah kembali. Jangan-jangan ketika ketukan di luar bilik berulang-ulang, tiba-tiba ternampak seperti ada sesuatu yang melintas dengan begitu pantas di hadapan saya, menyilit di antara TV dan sofa yang aku duduki. Objek tersebut bergerak begitu pantas dari arah bilik air ke kaca jendela, menghilang begitu sahaja ketika tiba-tiba berdekatan langsir jendela. Apa benda pula ni? Getus hatiku. Objek yang baru saya nampak tadi menyerupai susuk kabus putih yang mempunyai ekor panjang berukuran lebih kurang 2 meter. Ia melintas dan bergerak laju tanpa meninggalkan bunyi maupun bau. Walaupun tidak jelas apa benda yang baru melintas tadi, tapi saya sangat pasti yang kewujudannya bukan fantasi maupun reality. Jadi ianya apa? Mungkin dia masih rasa bingung lah. Tok, tok, tok. Bunyi ketukan masih bergema di luar pintu bilik hotel. Pintu bilik hotel memang saya kunci rapat. Takut juga jika saya tidak kunci, ia boleh mengundangkan bahaya dalam keadaan bersendirian begitu. Saya biarkan saja ketukan itu bertalu-talu di luar pintu bilik hotel. Risau pula jika dibuka, satu lagi episod drama misteri terhidang di hadapan saya. Bah, buka pintu. Bah, tidurkah? Terdengar suara anakku, Shisha. Terdengar juga beberapa suara lain di luar yang sangat aku kenali. Saya pun pergilah buka pintu bilik hotel. Awainya balik. Kataku, tak jadi makan ke? Semua tempat makanan dah habis ke? Dia macam orang Terengganu ni. Dialek dia, maafin kalau salah, saya bukan mengejek, tapi saya tak pandai. Awai apa? Kata isteriku.
Cuba perhati jam, dah pukul 11 lebih dah. Saya melihat jam di telefon, memang betul, dan pukul 11 malam lebih. Cepatnya masa berlalu kan? Awat dengan karpet ni bah? Tanya anak saya si S. Apabila kakinya terpijak karpet basah di atas lantai. Abah jalan kalut-kalut tadi, tersentuh pula air atas meja. Tu yang tumpah tu. Saya beritahu ketika tu. Teringin saja time tu saya mau beritahu bahwa sebenarnya ada sesuatu benda sudah terjadi. Tapi takut pula jika diberitahu istri dan anak-anak saya tidak selesa tidur di hotel tu pada malam tu. Tepat pukul 12 malam, istri dan semua anak saya masuk ke dalam tidur di bilik masing-masing. Jumlah tidur di dalam bilik abang pelawak istri saya. Tak apalah, I'm tidur saja dengan Syah dalam bilik tu. Biar abang tidur di sini je, luas dan selesa. Aboy, berani kan? Kang keluar balik benda tu, habis. Saya bertegas dan berdiri diberitahu sejak awal petang tadi untuk tidur di ruang tamu tersebut. Kalau abah tak mau tidur di bilik lain, tidur di bilik F lah. Pelawak anak saya si F. F tidur kat luar pun tak apalah bah. Tak apa. Semua orang tidur je dalam bilik masing-masing. Bah dah biasa tidur di luar. Sebetulnya hatiku tidak begitu sedap untuk tidur di luar tu. Dan peristiwa sebentar tadi sedikit sebanyak mengganggu pemikiranku. Namun ego kelakian dan hati besi yang dianugerahkan Tuhan sejak kecil menyebabkan saya malu untuk mengakui rasa yang terdetik di hati. Maka saya tidur bersendirian di ruang tamu. Lama jugalah saya berbaring di ruang tamu tu. Dan lama kelamaan saya rasa mengantuk dan mata dan minda saya semakin tertutup. Tiba-tiba ketika mata belum lama terlelap, saya merasakan diri sedang berada di dalam sebuah gua yang begitu sempit dan agak dingin. Saya bersendirian di dalam gua tu, walaupun yakin istri dan anak-anakku turut berada di dalam, tapi mereka tidak kelihatan langsung. Saya mencari istri dan anak-anak saya, namun tiada sesiapa di sisi. Suasana di dalam gua itu begitu gelap, nafas seperti sedikit sesak karena sistem pengudaraan yang mungkin tidak mencukupi di gua tersebut. Saya cuba mencari jalan keluar dari gua tersebut, memandangkan ketinggian gua cuma 1,2 meter. Tapi saya terpaksa merangkak untuk mencari jalan keluar. Tiba-tiba, suatu benda berat, dingin dan basah jatuh di atas siling gua menimpa kepalaku. Benda yang jatuh tu rasanya agak sejuk, sedingin ketulan ais. Benda tersebut melingkar di atas kepala dan bucunya memasuki hidungku. Aku pun menjeritlah, cuba untuk melepaskan diri dari benda tersebut. Dingin yang tersangkut kuku di atas kepala. Pernafasan saya tersekat karena bucu benda tu sudah semakin dalam masuk ke hidung. Malangnya tidak sesiapa di dalam gua gelap yang mendengar jeritanku. Saya tersedar dari mimpi ngeri tersebut apabila terasa suatu objek begitu sejuk seperti ais sedang merayap-rayap di atas dahi saya. Dalam keadaan mata tertutup karena masih diulit rasa mengantuk, saya dapat merasakan objek dingin itu menyerupai tuala. Tuala kecil yang biasanya digunakan untuk menjelung kepala ke dahi untuk anak-anak yang demam tu. Masih dibuai rasa mengantuk, tanpa membuka mata, tangan saya menepis objek yang menghasilkan termat dingin itu. Namun tidak lama kemudian, objek dingin tersebut kembali merayap di atas dahi, bergerak hingga ke rambut dan menyentuh
rongga hidungku. Saya menepis lagi objek itu tanpa membuka mata, barangkali lipas kot, pikiran saya. Tapi 3 kali sentuhan yang sama berulang-ulang dan saya menepis lagi objek itu dari kepala saya. Dan kali ini saya menepisnya dengan sangat kuat. Ya Tuhan, jerit sekuat hati. Bukan tuala, bukan juga lipas di sebelah saya. Di atas lantai ruang tamu di sebelah sofa saya tidur, satu objek hitam menyerupai tangan, lengkap dengan jari jemari, kuku sehingga paras siku. Bergerak-gerak terkedik-kedik bagai aksi ekor cicak yang tercabut dari abdomennya. Objek tersebut cuba menghampiri sofa tempat saya berbaring. Aksinya ingin memijat kepala saya sekali lagi. Saya melompat turun daripada sofa, meninggalkan ruang tamu lalu berlari masuk ke dalam bilik tidur yang dihuni oleh anak dan istri saya. Belum sempat saya masuk bilik yang tidak berkunci, istri saya lama sudah membuka pintu bilik. Awat bang, kuat sangat menjerit tadi. Mengigau kah? Itulah orang ajak tidur kat bilik, tak nak sindir istri saya. Saya tidak menjawab apa yang istri saya katakan, tidak juga memberitahu gangguan yang berlaku ke atas saya sejak malam tadi hingga pagi ini. Aku tidak mau merosakkan mood percutian pada tengah pagi buta. Sebenarnya ego juga kan, takut kan nanti orang tahu. Mujur juga kami tidur semalam saja di hotel tu. Jika ditempa lebih daripada semalam, saya pasti akan mensyorkan kepada keluarga saya untuk pindah dari hotel tu. Setibanya di rumah kami di Alor Star, beberapa hari kemudian baru saya beritahu dan Syah gangguan yang saya alami sepanjang bermalam di PD. Itulah bah orang ajak tidur di bilik, tak nak kan dah kena kacau dengan hantu, kata anak saya si Syah sambil menggeleng-gelengkan kepala. Berapa minit kemudian ketika saya sedang berada di dalam bilik air, terdengar suara Syah memanggil nama saya. Bah tengok sini, jerit Syah di ruang tamu. Mai tengok Sat. Saya yang baru selesai mandi mencapai tuala dan menuju ke arah ruang tamu. Ada kecemasan anak dara bungsuku tu, terjerit bagai disampuk polong. Ada apa? Ada penceroboh masuk ke kita punya rumah kah? Tanyaku sambil kaki bergerak pantas ke ruang tamu. Ni bah, ada cerita tentang hotel yang kita duduk di PD tu. Cuba bah baca ni. Syah menghulurkan telefonnya kepada saya, menunjukkan komen seorang pengunjung yang pernah menginap di hotel tersebut. The room is so creepy. We can't sleep. Very haunted place. So scary. Many things keep disturbing us. Nampaknya orang putih lah yang mungkin menyewa di situ tu lah bahasa orang putih ni. Bilik tu seram. Kami tak dapat tidur dan sangat berhantu, dia bilang. Banyak benda yang terjadi. Memang hotel berhantu rupanya. Kita duduk kat situ, memanglah kita kena kacau kan. Mungkin benda tu isang lah. Agaknya ngah terbaca review pengunjung lain dulu kot sebelum booking hotel tu. Ngah ialah nama gelaran yang dipanggil oleh keluarga kami kepada anak kedua saya si S. Apapun saya bersyukur kerana saya sahaja yang diuji sepanjang bermalam di hotel berkenaan. Sekurang-kurangnya saya sudah banyak kali diuji Tuhan dengan kemunculan makhluk gaib. Kalau yang terkena gangguan itu orang lain, anak istri saya, tidak tahulah bagaimana mereka akan menghadapi. So yeah guys, that's it for my story today. Maaf kalau terlampau panjang, tapi siok apa kan cerita panjang. Sambil kamu buat sesuatu kerja, tak payah tengok muka aku pun kamu boleh dengar cerita ni. Sambil ambil feeling seram tu kan. Tapi janganlah sampai terbayang-bayang nanti menjadi satu orang mimpi pada malam ni kan. Jangan juga nanti aku pula yang disalahkan.
Jadi sebelum saya akhiri video kali ini, jangan lupa untuk subscribe dan like channel ini and on notifikasi bell Anda. Karena setiap Isnin, Selasa, Kamis dan Jumaat saya akan buat konten. Kecuali Rabu lah, Sabtu, Ahad enggak. Limit 4 video sebab saya pun ada kerja juga sendiri. And yeah, see ya and be careful.